Күндү көрөөччүлэрбитигэр үтүө күнүнэн! Суут-сокуон, үп-харчы туһунан үгүс туһалааҕы, сүбэлиир, амалыыр, кэпсиир эйгэ биэриини быһа эпииргэ көрө олороҕут. Бүгүҥҥү биэриигэ Дьоҕус орто урбааҥҥа нолуок тутуутугар ааҕыытыгар уларыйыылар киирэллэр. Ол туһунан билиэхпит, урбаанньыттар хайдах дьаһаналларыгар сүбэ-ама биэриэхпит. Кыһыҥҥыбытыгар эт хаһаанар кэммит кэллэ. Эт, балык аһы атыылаһарга туох докумуоннаах, справкалаах буолуохтаахтарый, атыыһыттарга туох ирдэбиллэр баалларый? Уонна нэһилиэстибэҕэ киирии, ылыы, нэһилиэстибэттэн батыныы туһунан сиһилии билиэхпит, түмүктүүр түһүмэхпитигэр. Бу эппит тиэмэлэрбэр эһиги ыйытыылаах буоллаххытына, бэйэҕит санааҕытын үллэстиэххитин баҕарар буоллаххытына, биһиэхэ социальнай ситимҥэ ыытаарын, нүөмэрбит уларыйбат 8914 279 22 62. Истибиккит буолуо бу урбаанньыттарга нолуок ааҕыытыгар улахан уларыйыылар киирэллэр диэни. Үгүс урбаанньыт онтон сэрэхэчийэн олорор. Биһиги бүгүн кинилэргэ сүбэ-ама биэриэхпит. Студиябыт бастакы ыалдьытын көрсүөхэйин Айталина Николаевна Иванова, экономика билимин кандидата, аудитор, нолуокка эксперт, тэрилтэ салайааччыта. Айталина Николаевна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Тэтэттибитти. Бу олох сотору уларыйыылар киирээри тураллар диэн урбаанньыттарга дьоҕус да буоллун, кыра да буоллун. Чэ бу уларыйыылартан саҕалыахайын кэпсэтиибитин. Кырдьык, 226 сыл переломнай дьахха дии уларыйыылар улаханнар. Дьоҕус бизнестаах дьоннорго в первую очередь бу патеҥҥа олорбут дьоннор бэйэлэригэр эттэригэр-синнэригэр ону ылыныахтара, өйдүөхтэрэ, нагрузкаларын наһаа улаатыаҕа. Ол туһунан мин этиэхпин баҕарабын. Бу маҕаһыыннаах дьоннор, стационарный торговля, лааппылаах маҕаһыыннаах урбаанньыктар төһө даҕаны бу урут үлэлээбиттэрин курдук да 10 миллион, хас миллион патеҥҥа олордохторо дьэһэт. Билигин буллаҕына патент дьон бу бизнеска суох буолар. Эһилгиттэн. 2 алта сылтан. Бу быйылгы патеҥҥа олорбут бизнестар эһилгиттэн маҕаһыыннаах дьоннор оннук патент диэн көрүммэт вообще биир Ол аата НДС-ка көһүөхтээххин, ол аата УСН диэн системаҕа көһүөхтээххин или авто УСН диэн эми альтернатива бар, ол онно толкуйданыахтарын наада. Хас да вариант бар, ол иһин буллаҕына билигин көрүнэр кэм кэллэ. Хаҥа дьылга дылы бу бириэмэтэ олох апаҕайах. Ото ти уларыйылар туохха буолаллары холор бу кинилэр батыаҥҥа диэн оттон биллэн турар арыы кыра налог буоллаа дии онтон билиэн кинилэр ындыыс диэҥҥэ ону туох эрэ ирдэбиллэр бааллар этэ дуо ол олор уларыйаллар Бу вообще политика уларыйда эһэт. Государство көрө олор ким төһөнү эргийдээҕи обороттааҕын хэп ону төһөнү төлүүрүн эмиэ көрөр бу уже кредит бу патент былыргы система диэн ол онно баран иһэн переходной периодка дьиҥэр сылдьабыт хотору вообще патент суох буолар болу ол оннугар бу обороккуттан көрөн төлүүр налог буолара я не сомневаюсь оннук буолуоҕа онтон бу бастакы бу маннык именно маҕаһыыннаах дьоннору бастаан бу ыллылар онно патеҥҥыт суох буолар диэтилэр онно бу перевозканан үлэлиир урбаанньыктар грузовой перевозка улахан таһаҕаһы таһаҕаһы тиэйэр тэрилтэлэргэ эмиэ бу сабыдыаллаах буолар баларга эмиэ патент суох буолар олох супту с 1 января холобура үлэлииргитер патеҥҥытын суруйан хатааман дьиэ курдук уже суох буолар холобура Ону кинилэр хайдах буолаллар? Кинилэр эмиэ УСН буолаллар, авто УСН, НДС бу атын системаҕа көһөллөр. Ол эмиэ хабыдыаллаах буолу, ол аата транспортнай ороскуоппут ыарыа диэн буоллаҕа дии. Барыта хитимнээх диэбит курдукпут да. Бу кинилэр нолуоктар улааппыта биһиэхэ бу маҕаһыыҥҥа сылдьар дьоннорго эмиэ токуйдаан көрдөххүнэ ол бин биир тыһыынчаҕа тугу атыылаһарым эһиил ол ону ылбатым буолуо ыарыыр буолла барыта инфляция диэбит курдук. Онно то бэлэм буолар буоллахпыт чахайахпытый. Ол хаҥа уларыйыы государствобыт маннык политикалаах үлэлиир буоллахпыт. Ол аата хас биирдии киһи бэйэтин эппиэтинэһин ылан, ылан бюджекка сөптөөх налогу төлүөхтээх. Аһаараны көрдөөбөттөр эрэ дьиҥэр ол онтон кыра буолар нагрузката дьиҥэр. Онтон бу Холор ити патыаҥҥа олорбут дьоннор иҥин бухгалтериялара иҥин олох атыннык ааҕылла турдаҕа дии. Ол онно Ол дьоннор олохтоох хаһан даҕаны бухгалтериялара суох этэ. Спокойно олордохторо дьэ. Билигин буоллаҕына бу кинилэргэ уу түспүт диэбит курдук дьиҥэр олох уларыйыны уларыттык үлэлиэхтэрин наада аныгыскы. Олох атыннык. Ол аата систематически бухгалтериялаах буолуохтаахтар. В любой момент маннык барытын күн аайы учуоттаан диэн этэбит. Онно буллаан налогтара ответственнэрэ барыта улаатан иһэр. Урук налог бүтэһигин төлүүр этилэр. Бастаан поставщикпар төлүөм диэн этэ. Билигин приоритеттарбыт уже олорен эраллар. Суута хокуон оһох ол иэскин тутан да ылыахтарын сөп буоллаҕа. Налогка иэһиги. Налог иэһин. Уонна улаана бу патент да патент диибин, патены эмиэ өссө уларыйыы бар. Атын тэрилтэлэр эмиэ патеннара, отон условиялара уларыйар. Былырыын хэп бу 6 миллионҥа дылы патеҥҥа олороххун сөп буоллаҕына, билигин ол лимиппитин кыччаттылар 10 миллион буолла. Кып-кыра эрэ тэрилтэ онно үлэлиэн сөп. Олох кып-кыра 10 миллионнаах обороттаах буолла. Сылга 10 миллион. Сылга 10 миллион. 833 тыһыынча ыйга диэбит курдук. Ол олубашы кып-кыра кып-кыра маһын буолун сөп. Ол онтон үөһэ таастаххына, эһилгиттэн уже патент ылбаккын диэбит курдук. Быйылгаттан ол үлэлиир. Почему я говорю быйылгаттан дии? Холобура, мен быйыл 12 миллион доходтаахпын. Ол аата мен 10 миллионтан элбэҕи үлэлээтэҕим дии. Ол аата эһиил уже патеным суох. Эһиилгиттэн миэхэ ким да патент биэрэ суоҕа. Недействительно. Онтон 9 миллионнээх буоллахпына патент ылыахпын сөп эһиилгигэ. Сен Ол аата бу дьоннор, холобура, маҕаһыын да буолбатах буоллахтарына, холобура, туох эрэ атын бизнестээх производство индиэххэ дии. Олорго эмиэ патент баар дьэ холобура. Ограничение 10 миллионов буолла. Алта төгүл ол лимиппит кыччаатаҕа дии. Ол аата көрүн дии ол патены постепенно хуохуҥоруохтара диэн этэбин. Вот ити ордук ити маҕаһыыннаах бile атыылыыр дьоҥҥо уонна ити таһаҕас тиэйэр дьоҥҥо диэтин дьэ онтон атын эйгэҕэ үлэлээччилэр холобура бу дьону аһатар игин эмиэ Общепит игин диэби курдук да олорго ол патена кыччаата дии көр патент баар буолар только суммата 10 эрэ миллион буолар эмиэ дии ол иһин Ол оннук общепиттаах айан тэрилтэргэ маннык чехпин баҕарабын сөп. Эһиги кафелаах ийэм буоллаххытына маннык гыныаххытын сөп. Патеҥҥытын биир сылга ылыман. Сыана барыта уларыйа турар. Сөп. Билигин холобура 9 миллион буоллаххытына эһиил спокойно 11-12 буолан хаалыаххытын сөпчи. Ол иһин буоллаҕына хайаан ааҕаҥнаҥҥыт патеҥҥытын маннык сылга буолбатах аҕыйах ыйга ылан. Холобура, бу 9 ыйга ылыаххытын сөп, 6 ыйга ылыаххытын сөп. Оччоҕуна били уонтан тахха буоллаххытына бу барытын хаҥаттаан аахпаккын. Ол андыстаан усанна. Онтон ол сүтэрбит эрэ кэмгиттэн ааҕаҕын. Атыанын бүппүт кэмиттэн диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына наһаа сылга бармаан, ыйынан ыйын ылын. Көрүнэ сылдьан онно ааҕын. Олоруккутун. Оччо кинилэр холобур ити усыын диэҥҥэ бити судургутук ааҕыыга көһүөхтэрин сөп, ол гынан баран ындыыс диэн өссө төлүүллэр да. Оттон былырыҥҥыттан усайын дьэммит судургу диэн буолбатах синонима уже хаддар ыарахан баҕайын олох курдук буолла. Тоҕо диэтэххинэ ындыыһы кытта бииргэ үлэлииллэр, усайын ындыыстаах буолбута былырыҥҥыттан. Онно холобура супту именно усайын усайыҥҥа үлэлиир тэрилтэлэргэ 5 бырыһыан уонна 7 бырыһыаннаах ставка киллэрбиттэрэ ндс. Ол буллаҕына обороттан налог буолбута. Холобура дохуоккун ылаҕын, ону биэскэ төгүллүүгүн диэбит курдук. Бу ол НДС. Бу НДС временный миэрэ 26 сыллаахха, 27 сыллаахха өссө баар буолуоҕа. 28 сылтан бары 22 бырыһыаҥҥа таххыахтаахпыт. Ол бэлэмнэнэргэ киллэрбит ставката биэстен льготный. Тоҕо таха биһи кыра бизнестарбыт, дьоҕус бизнестарбыт тон технически даҕаны да олох бэлэмэ оһохтор. Былырыын булаан мен 200-тэн тахха бу тэрилтэни көрбүтүм. Олор буллаҕына 6 миллионнартан кэнниттэн ол НДСка көстөхтөрө дии. Олох технически очень было сложно диэххэ. Оннотон өйдөөн дэспэттэр игин бу уже атын контроль, атын уровеньга киирдибит диэн биһитини государство маннык көрөн олорор диэн өйдөбүллэр олохуоҕа этэ. Билигин буллаҕына тоһин өйдөөтүлэр сыл иһинэн. Онтон следующая ступень диэбит курдук аттарга уже кэллэхтэрэ дии. Ким 60 буолбатах, 10 миллионнах тэрилтэлэргэ. Уонна буллаҕына оттон пока ол реформабыт до конца не утверждена буллаҕа дии. Ол аата биһи кэтэһэ дьабыт дьиҥэр. Бу в ноябре точно все будет известно. Этинниге. Бу биһиэхэ опора России, деловая Россия диэн бу тохтар баллар, сообществолар, предпринимателлэр кинилэрэ кинилэр сүрдээн бу маны түһэрсэ хатыыллар, бу уон диэн наһаа кыра дии саныыллар, үрбэ оҥоруоххайын, отут оҥоруоххайын иин диэн кэпсэтэ хатыыллар. Онтон итоги как будут пока неизвестно диэххэ. Отугун эти кулура ындыгы синден аагыта инден онно брустойдук таманнык ханан көрдөххө бу киһи чоҕуна урут буҕаалтара да хуох олорбу пулааны билигин буҕаалтарданыан иҥин наада курдук буолар дии. Обязательно. Бу ындыс налогка киирдэххинэ бэйэн хоҕотоҕун хатаан ааҕын суоҕа. Бу буллаҕына специальных знаний требует чакхады. Ол иһин булаатын путь такой, видимо, аутсорсинг диэн эмиэ маннык бизнес бар. Ол аата буллаҕына урбаанньыктарга көмөлөһөллөр, сүбэ-ама биэрэллэр, сөптөөх выбор ылалларыгар көмөлөһөллөр диэх бии курдук тэрилтэлэргэ. Оннук эди. Холобура, оччоҕуна ороскуота сөлбүөн тахар буолуо. Ороскуот улаатар, онукатын барытын сыанаҕа киллэрэр. Ол иһин маҕаһыынын сыаната уже быйылгы курдук буолбат буоллаҕа. Онно буллаҕына били уопсай ставка ындыспыт хүрбэттэн хүрбэккэ буолла. Ол аата 10% ындыс ставката улахан тэрилтэлэр, оптовиктар инкиэннэрэ бу улаатта. Онкабыт эмиэ кэлэн сабыдыаллыыр. Ол аата оптовай сыаналар бу мин маҕаһыыннаах буоллахпына, атыылаһаары гыннахпына, эмиэ миэхэ ол ыаратан атыылыыр буоллахтара дьэ. Ону эмиэ өйдүөхпүтүн наада. В конечном счете, онтон биһи потребителлэр маҕаһыыҥҥа барбыт эн, мин диэбит курдук простой дьоннор манны бартын төлүүр буоллахпыт. Оннук аха ти. Ону биһи тун өйдүөхпүтүн наада дии. Туох баар ороскуот хим тэһик уһугар кэлэн боростуой атыылаһааччыларга, өҥөнөн туһанааччыларга сүктэриллэр. Бу налогка чэпчэтиини бу государство Белгаттан просто таах биэрбэт буолла. Мин буоллаҕына маннык чиһанырһап государство мин приоритетнай эрэ отрасльлар буду поддерживать терхеп. Ол аата холобура IT, блин, приоритеттаах онно буллаҕына военное производство, сельхозпроизводство ас игин өттө, конечно, поддержканы ылан хөп. Онтон бу маҕаһыыннар игин поддержкалаһыаҕа дии саныыбын. Онно быйылгаттан биһи былырыын биһиги правительствобыт, республикабыт правительствота УСН-ҥа чэпчэтиилээх ставка киллэрбитэ. Үксэ ол онтон хуу диэн хин бу НДС-пытын хайдах эрэ приняли диэххэ Биле Москваҕа улахан ставкабыт 6 бырыһыан. Ол оннугар 4. Биһиэхэ дии. Чэпчэтиилээх ставка холобура. УСН доходы минус расходы 15 оннугар биһиэхэ республикабытыгар 10 эрэ. Онтон Арктикаҕа олорор буоллахана вообще ставкан өссө кыра. 2% УСН доходы. Наһаа үчүгэй да холобура. Ол это в прошлом диэххэ. Тоҕо диэтэххинэ хүрбэ алта сылтан регионнар ставканы бэйэлэрэ хатан бас билбэттэр. Москва бэйэтэ маннык опсай, онно була бары биир ставкалаах буолабыт. Ол ону мин хоту олоробун индир уже бесполезно диэбит. Ким да биһиэхэ ону биэриэ хоҕа. Маннык список оҥорон государство туоҕар чэпчэтиини киллэри только эн отраслын онно сүпсэр буоллаҕына. IT буоллаххына да, онно ол туоҕара тыа хаһайсыбатайын буоллаххына баҕар онно киирсэҥҥин чэпчэтиини ылыаххын сөп. Айтыниканы бүкөрөчүбүт ыйытар хеп дорооболоруҥ автобус ИП патент бар буолар дуу суох Бар буолар размера до 10 миллионов. Холобура эн бэйэн бурушкаҕын көрөлөр обороккун 10 миллионтан тахсыбыт буоллаха патеҥҥын сүтэрэҕин диэн этэбин. Быйылгы бурушкан төһөнүй холобура. Уже онтон таххыбыт буоллаххына эһиил патент ылбаккын диэн этэбин. Оччо быйылгы дохуотуттан тутулуктаах эбит эһиил патент ылар албата. Онтон ити бигэ тирэх диэн сервис бар диэн эппитин диэти. Ити хаама үчүгэй кэпсээркыммытым. Дьиҥэр бу билигин бигэ тирэх диэн 26 сылтан үлэлиир налоговый сервис бар буолар. Ол сервис сүрдээҕин именно туара налог эрэ диэн буолбатах. Бары гос услуга аларгытыгар сабыдыаллаах буолар. Холобура, льготный кредит, допустим, да, чэпчэтиилээх кредит ылыаххытын баҕардаххына, тендердарга, конкурстарга үлэлэһэр буоллаххытына, Онно вообще бу разрешениеларга даже бу строительлерге даҕаны чэпчэтиилээх ускоренный порядокка туохтан эрэ худаарстаттан тоҕо үчүгэй ылыаххын баҕарар буоллаххына, бу манна үчүгэй баҕайы рейтинговый система. Бу рейтинговый система бигэ турах диэн эн бизнеһин устойчивай диэн рейтинг хомуйаҕын. Аха, баал хомуйаҕын. Тэрилтэ буоллаххына 5 показатель, хэп, онтон буоллаҕына ИП буоллаххына 31 показатель. Ол показательларыгар киирсэллэр холобура маннык эн даже бу үлэһиттэргэр төһө хамнаһы төлүүргүт. Холобура минимум эһиил хэп маннык диэн бар среднерегиональная зарплата МРОТ минимальный да биһэн хэтте тыһынчаны төлөхтааххын холобура эһин бу республикабытыгар хэп онтон буллаҕына холобура отрасль диэн бар хэп сала аха общепит буоллахына 10 миллион 10 тыһынчаттан ыйга элбэҕи төлүөхтааххын үлэһиккэр. Онтон атыыга үлэлиир буоллаххына 65 тыһыынча, онто тутуу буола 130 тыһыынча хамнас биир киһиэхэ. Оннукан ол бу бигэ турах паспор үлэлиир с 1 января уже эйигин ким баҕар көрөн хөп. Конкуренын эмиэ, эйигин кытта үлэлиэн баҕарар киһи эмиэ баан, судаарство барыта открытой прозрачный буолар, аһаҕас буолар бу информация. Ону ким эрэ ол куһаҕан эйин дьаһаныаҕа дии. А налоговый нагрузкаҕын эмиэ аҕалар, көрөллөр төһөнү төлүүгүнүй уопсайынан. Кыпкыраны төлүүр буоллаххына, ол аата карман куһаҕан диэби курдук минус буолаҕын. А рейтингин куһаҕан. Бу үлэлээтэҕинэ, то үлэлиир эһилгэттэн уже уже тендерге куһаҕан минустаах тэлтэни вообще киллэрбэттэр даҕаны. Туох эрэ ол судаарствоттан субсидиялааргын кими да киллэриэхтэрэ оҕоннук куһаҕаннык үлэлиир дьоннору. Ол аата, дьиҥэр ону худаарство билэ олорор буоллаа эн төлүүргүн төлөөбөххүн, хайдаххын просто ол открытай буолар диэн этэбин. Ким баар киирэн көрөр. Онно основа для получения поддержки. Поддержканы ылааргыннаххына бу манкаҕын эмиэ көрүнүөхтааххын. Үлэлии-үлэлии быраҕан кээспэххин тэрилтэҕин, маннык көрөҕүн-истэҕин, баалгын иин хомуйар буолаҕын. Бу дьиҥэр үчүгэй возможности биэриэн сөп. Эһилгэттэн. Эһилгэттэн. Ону билигин уже токуйданыхааххыт. Тоҕо диэтэххинэ, бу показателлэргит уже үллээбит показателлэргит манна эмиэ киирэн хааллар уже. Эһи сразу 1 января, с 1 января үлэлээбитим эрэ киирэр дьаһаныр буоллаххытына сыыһа туох бардыт историяҕа онно киирэр, ону өссө быйылгыгытыгар тугу эрэ оҥорон хаалыаххытын сөп. Онно стратегия оҥороххутун сөп. Бу кэлэр сылтан ИП самозанятай налога үрдүүр дуо диэбиттэр. Сох самозанятайга уларыйыы киириэһуоҕа. Ындыс бычыт диэн баар ону быһаараргыт буоллар диэбиттэр. Бычыт. Бычыта. НДС вычета. Это бу улахан бай вопрос НДС вычета диэн. Бу биһи рамкабытыгар бу 15 мүнүүтэлээх передачаҕа ину боростойдук киһи кэпсээбэт. Эни буллаҕына атыннык бииргэ бэҕэт кэлэҥҥит индивидуально кэпсэттэхпитинэ эрэ өйдүөххүт. Киэҥ улахан тема. Улахан тема. Онно авто усыын туһунан кэпсээригим. Бу буллаҕына хорох тэрилтэлэр маннык тиллэрхэп. Бу судургу система диэн ааттаах. НДСтаах буоллаххытына НДС төлөөбөххүт. Зато буллаҕына усайын курдук маннык понятиета, то смысла. Кынан баран кинини буллаҕына ограничение бөҕөлөх. Не всем подходит. Ону буллаҕына эмиэ ылааргыннаххытына бу системаны үчүгэй токуйданыаххытын наада, ааҕыаххытын наада, бары түттэн токуйдуоххутун наада. Эмиэ боростой буолбатах ээ. Холобура бу уларыйыылар буолар буолаары тураллар биһи дьоннор, хорох дьоннор маннык буолбутун кэннэ биирдэ токуйдуохтара. Ээ, хүтэрбит эбиппин иин диэби курдук патеным хуох эбит январьга ол туһуна ханаатаххытына бириэмэҕит уже бараалы. Отут до 31 декабря ону ылыныахтааххыт. Хайдах үлэлииргитин, эһиилгитин уже барын балааннаан олоруохтааххыт. Оччоҕунна эрэ биирдэ хайдаҕыт. Билигин дьаһаныахха наада эбит. Тоҕо диэтэххинэ переплатите налогов. Миллионнаах ночоттаах болоххутун сөп. Өп көрөөччүбүт эмиэ ыйытар, бу саҥардыы холбоннум усыын тохтуур диэн истибитим дии, ол кырдьык дуо? Усыын тохтуур диэн буолбатах. Усыын тохтуур диэн буолбатах, просто усыын порога, НДС төлүүр порога кыччаата алта төгүл. Алтонтан 10 миллионга дылы бу түстэ. Ол аата 12 миллион обороттаах дьоннор уже НДС төлөөччүлэр буолаллар. Ол туһунан этэбин. Усыын хаалар. Баарын бар буолар дии. Баарын бар буолар. От ити уопсайынан оччо урбаанньыттарга эн туох диэн сүбэлиэн этэй бу улахан опыттаах аудитор, бухгалтер, налог эксперт быһыытынан? Бу кэмгэ киһи илиитин уурунан баран олорман диэханыбын. Бу биһи тоҕо иһин урбаанньыктарбытый дии. Эһиги тоҕо иһин урбаанньыктарбыт креативный креативныйдык үлэлээн токуйдуур буоллаххытчы. Күннээҕи олоҕунан олорман билигин. Хаамай билигин бэйэҕитин көрүнэр кэм кэллэ. Сөптөөх сүбэни ылаҥҥыт, сөптөөх выбор оҥороҥҥут, аныгыскы сылгытын уже түстээн былааннанан олоруохтааххыт. До декабря олох барыта бэлэм буолуохтаах, онно үчүгдүк аныгыскы сылгытын үлэлииргитигэр. Это реформа буллаҕа дии, налоговая реформа. Время возможностей. Наоборот, баҕар ким эрэ тугу да токуйдаабакка ырынакта баран хаалыа дии. Оччоҕуна эһигин наоборот кини миэстэтин ылан ылыаххытын сөп буллаҕа дии. Бу налог улаатан улаатара обязательное условие буллаҕа дии. Государство иһин бир улаатыннарыаҕа. Бу манна уже бэйэҕит ылыныаххытын наада. Налогпун төлүүбүн диэбит курдук. Урут бииртэн кыра быраһыан төлүүр буоллаххын билигин уже 8 бырыһыаны төлүүбүн, 10 бырыһыаны төлүүбүн. Оттон ааҕынаҕыт бары атын-атын условияҕа үлэлиир буоллаххыт. Ол иһин суммаларга тараһанай буолар. Ол кунан бар син бир ким патеннаах билигин больше будет платить, это точно. Онуттан договордаргытын үлэни көрүн аныгыскыттан НДСтаах болар буоллаххытына дополнительное соглашение оҥоруохтааххыт клиеннэргитин кытта, тон заказчиктаргытын кытта. Ол ол үлэ перед вами предстоит до конца декабря үлэлэнин диэн сүбэ биэрэбин. Махтал, Айталина Николаевна, бүгүн кэлэҥҥин наһаа үчүгдүк бу урбаанньыттаргаттан сүбэ ама олус туһалаахтар дии саныыбын, махтанабын. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги эмиэ кылгас угуйуу кэнниттэн салҕыахпыт. Аны эт, балык ас докумуонун туһунан. Эйгэ биэриини быһа эпииргэ көрө истэ олороҕут, санатабын быһа эпиир кэмигэр эһиги бу кэпсэтэр тиэмэбитигэр бэйэҕит ыйытыыгытын ыытыаххытын, санааҕытын суруйуоххутун сөп. Социальнай ситимҥэ 8914 279 хүрбэкки 62. Онтон алтынньы ый биһиэхэ бу биир үөрүүлээх түгэнэ буолар идэһэлэнэбит, сибиэһэй эттэнэбит, кыһыҥҥыга хаһаанабыт. Онтон бу эти, балыгы атыылаһар дьон бу туохха болҕомто ууруохтаахтарый? Балык, эт туох докумуоннаах, справкалаах буолуохтааҕый? Биһиги бүгүн ол туһунан кэпсэтэбит. Ыалдьыппытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олорор Георгий Александрович Игнатьев, Роспотребнадзор Саха сиригэр дьаһалтатын санитарнай надзор, лицензиялыыр уонна регистрациялыыр отдел начальнигын солбуйааччы Георгий Александрович үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ холобура мин бу маҕаһыыҥҥа атыылаһаары тиийдим дии чэ эттэ буоллун балык даҕаны аһылыгы атыылаһаары тиийдэхпинэ мин билиэхпин баҕарар буоллаҕым дьэ бу тугу атыылаһан эрэрбин. Оччо мин бу атыыһыттан олор докумуоҥҥун көрдөр диэхпин сөп буоллаҕа дии. Кини оччо дьэ тугу көрдөрүөхтээҕий? Бу эт балык эргиэни маҕаһыыннарыгар былаана ирдэбиллэр бааллар. Таможенный союз техническэй регламеныгар уонна санитарнай правилаларга уһурлаһдьаллар. Ол курдук буоллаана холобура онно бу кинилэр үлэлэрэ уведомительный характердаах буолан били уведомление о начале предпринимательской деятельности бастаан биэрэллэр. Ол бастатан туран аһаа Роспотребнадзорга госуслуги нөҥүө биэрэллэр. Онтон атылыыр миэстэтигэр была ирдэбиллэрэ холобура бу эт балык тымныга туруохтаах дии харайыллыахтаах туруохтаах уонна атыланыахтаах онон холодильнай морозильное оборудованиелар баа буолуохтаахтар атыыһыттарыгар былаана ирдэбиллэрэ ирдэбиллэрэ диэн холобура ыраас таҥастаах илии хуйар хуунар условиялаах буолуохтаахтар уонна били личный медицинскай книжкалардаах буолуохтаахтар ол книжкалары били медосмотр хаһан ааспыттара национальнай профилактическай прививкалары хаһан ылбыттара уонна санитарный минимумҥа били хаһан үөрэммиттэрэ онно ыйылла сылдьар онтон бу холобура атылаһааччы кэлэн атылаһааччыга эмиэ били бырааптаах били сопроводительный докуменнарын көрдөөн ылан сөп холобура атыыһыттан ол курдук буоллаҕына ветеринарное удостоверение. диэн бар, онно декларация о соответствии диэн документ бар. Ол докуменнары докуменнары биле холобура куттал суох буолуутун туһалыыр докуменнар диэн ааттаналлар. Ол аата бактериальнай уонна паразитарнай ыарыыта суох диэн бигэргэтэн биэрэллэр. Ити докуменнары көрдөөтөҕүнэ, холобура хайдах баар көрдөөн сөп. Устно да көрдөөн сөп или письменно да көрдөөн сөп. Оччоҕуна атыыһыт киниэхэ ылан көрдөрүөхтээх бу докуменнары. Оннук бырааптаах. Оччоҕуна ити декларация соответствие диэн на ветеринарная справка. Ветеринарное удостоверение. Удостоверение. Итикки докумуоннаах буоллаҕына, бу ити балыга атыылыан сөп. Бу эпитин курдук куттала суох буоларын туоһулуур. Туоһулуур буолар. Онтон холобура биһиги наар биллэн турар олохтоох этиэтон атыылаһа, балык атыылаһа атыыр буоллахпытчы. Ол онно киһи туох эрэ уратылаах буолар да бу докумуон ыларыгар эбэтэр бу киһи хантан билиэн сөбүй бу кырдьык дьэ Мэҥэ Хаҥаластан Чурапчыттан кэлбит этти. Холобура ити ааттаммыт документарга буоллаҕына или упаковкалаах буолан сөп атыланар эккэ холобура тоҥоруллуу билин вакуумнай упаковканы оҥороллор дии ол онно маркировкалаах буолуохтаах эмиэ ирдэбил быһыытынан ол ирдэбилгэ били туга аата хуола хастааба уонна били оҥорон таһаарбыт тэрилтэ СХПК дуу или ИП дуу или любой юридическое лицо ООО да буолан сөп холобура ол ыйыллар аадырыһа ыйыллар хаһан оҥоһуллубута ыйыллар срок годности ол эбэтэр болдьоҕо ыйыллар холобура мээ хаалас диэн онно уһурлуһа дьэ была дии уже били сүбэлэр амалар или хааччахтар хуруллаллар уонна били условия хранения холобура маннык аахтаххына от минус до плюс хас эрэ диэн кыраадыска диэн уһулла сылдьар ол условия хранения онон били атылааччы даҕаны атылааччы даҕаны холобура атын сүрүн атылыыр киһи туттуохтаах буолла дии условиялар били морозильный камералаах туу или холодильный камералаах туу буолуохтаах атыытыгар уонна били көстөн атылаһааччы уонна атылыыр киһи аатын суолун эмиэ билиэхтээх холобура атылаһааччы көстөр көрөр визуально доступный сиригэр былаана аатын суолун суруйар ол эбэтэр били ИП КФХ ким эрэ фамилия имя отчество или юридическай аадырыһын юридическай аатын киллэрэн биэрэр вот маннык сыһыаннаһыыга буллаана били атылаһааччы билиэхтээх мин кимтэн ыллым уонна ким продукциятын ыллым диэн билиэхтээх онтон эти били тоҥонон улахан миэстэлэрин ылаллар дии ол оннукка уллаана или били атылааччы маркировкатын уган биэрэн сөп или онно ол бэчээт диэн биһи требование буолбатах ол атын органы требованиялар буолу или оллаана били маркировкатын уган биэрэн сөп или ол сопроводительный эти ааттаналыы докуменнары ылан көрдөрүөн сөп холобура атылаһааччы киһи ирдээтэҕинэ Чэһин быһаарсыахха сөп эбит дии. Быһаарсыахха сөп. Биһи осанан бу атыыһыттарбыт бары болҕомтолоох баайалар уонна ирдэбиллээх баайалар элбэх баайа обращение суруйаллар ол ол маҕаһыыҥҥа бу бантыката суох бу маҕаһыыҥҥа били сопроводительный документын биэрбэтилэр или буоллаҕына условия хранениятын сыыһа сыыһа били туспакка атылыы тураллар ииннэннэр элбэх баай обращениелар киирэллэр ол онон биһи буоллааттан үлэлиигит онон Сөп. Онтон аны холоро бу атыылаһар дьоннор этэллэр дии. Чэ бу докумуоннаах, эп холоро бу олохтоох эт киэнэ диэн. Ону ол этин барытын атыылаан кэбиһэр. Холоро чэ ол барыта бүттэҕинэ атын даҕаны эткэ холобура бу киниэнэ диэн көрдөрүөн сөп дии. Ону киһи оннук буолуон сөп дуо? Ону киһи эбэтэр киһи хайдах билиэн эбит? Оннук буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ били добросовестный уонна недобросовестный били урбаанньыттар диэннэр буолла дии. Били ветеринарная справка дуу, ветеринарное удостоверение дуу партия береллер буолла дии. 5 тоннаға дуу или 100 килоға дуу диэн береллер. Онтукатыгар буоллаҕына били местный эт туу, кэлии эт туу диэн холобура киһи визуально хатаан арабап буолла. Оннук буолла дии. Оннук случайга буоллаҕына холобура били атылаһааччы холобура лабораторно подтверждайдатан заявление суруйуон сөп. Холобура бу местный эт туу, местный эт буолбатах туу диэн холобура тэҥнээн көрдөххүнэ эрэ киһи көрөр. Лаборатория исследованияларын кэнниттэн. Оо, дии. Чочоҕуна мин саарбахтаатахпына бу атыыласпыппын холобура атын эттиэтэхпинэ бу ветеринарный лабораторияҕа барар эбиппин дии. Хөп. Онтон аны билигин холобура дьоннор биллэриинэн атыылыыллар дии. Холобура хайаан даҕаны ол булааппыга ду маҕаһыыҥҥа ду туран эрэ буолбатах. Холобура бу чэ эт атыылыыбын, миэстэнэн, иин диэн дии. Аха, били социальнай ситимҥэ биллэриилэргэ ыытан кэбиһэллэр дии. Холобура бу маннык эти атыылыыбын диэн. Онно ити хайдаҕый? Кинилэр эмиэ хайдах атыылыахтаахтарый? Инник атын осынан тутуу эргиэн быраабылата барыта биир. Аны оннук били атылааччылары биир ким да бэрэбиэркэлээбэт. Хайдах даҕаны кинилэр били контрольно-надзорнай мероприятиеларга хатан киирэн биэрбэттэр. Били уонна үксүтүн баллаҕына оннук ньыманан атылыыр дьоннор баллаҕына били били этиллибит сопроводительный документациялар суох буолар. Ол иһин баллаҕына оннук бэйэни харыстанар туһугар ол оннук атылааччылартан атылаһарга туттунуҥ диэн хэритэхпин баҕарабыт. Оттон ханна баар баар буолла биһиэхэ холобура дэриэбинэҕэ дэриэбинэҕэ дэриэбинэлэргэ били атыы тутуу барыта үксүн оннук барааччы холобура булт этэ тыа хаһаайыстыбатын били ынах сылгы коза көтөрдөр эттэрин маннык атылыахтарын иннинэ ол ветеринарнай исследование баран ол партияларыгар былаана ол удостоверение ылан баран биирдэ атыыга таххахта. Дьиҥинэн. Дьиҥэр. Онно билигин холобура туох диэн баар дии честный знак диэн программа үлэлээбитэ. Бу соторутааҕы кэмтэн. Ол онно холобура ол честный знакка зарегистрированный индивидуальный предпринимателлэр былаана срок годности ааспыт продукцияны хатаан атылаабаттар. Холобура кассовый кассовый били оборудованиелары аһардыахтаах. Ол гынан баран ону хороҕор били игнорируйдуур предприниматель баа буоллар. Ол оннук атыыга таҕыста даҕаны сразу били единая информационная системаҕа таххан кэлэр. Ол атылана турар аадырыһа уонна ханнык продукцията уонна срок годности хаһан ааспыта. Холобура били упакованный честный знакка били таманык атыыга эргиэҥҥэ киирэр перечень продуктов бар. Ол ол онно киирбит продукция киэнэ барыта киирэр. Хөп. Оччоҕуна ити киһи холобура бэйэтин бу сүөһүтүн те холобура атыылыыр буоллаҕына атыылаһааччыга ото холобура бу кини ветеринарный эйигин били испытание диэн буолар дии холобура араас бэрэбиэккэлэр ону иҥин ааспат буоллаҕа дии туох даҕаны докумена суох буолар дии Оннугу ааспаттар ол атыылаһар киһи онно атыылыыр киһи уже бэйэтин тугар ответственныйгар хаалар буолар инник отношение холобура ол бары дэриэбинэ алаппыт оҕоло буолбут аны мин бу холобура хасиаппыттан ыллахпына холобура мин көрөн били көрө сыртахпына улааппыт сүөһү этэ буолла холобура аны холобура били куттамакка оннук хит дьоннор элбэхтэр бааллар даҕаны оннуттан били атыы тутуун эргиэн ирдэбиллэригэр эппиэттээбэт туохтар элбэхтэр бүгүҥҥү күҥҥэ онон ол бэйэлэрин эппиэтинэстэригэр буолар уже. Оччоҕуна халгыы батыыласпыт даҕаны киһи баҕар чэ хайдах эрэ төбүөннээх буолан хааллаҕына иҥин хайдах оччоҕуна холобура бу ол бактериальнай дуу, паразитарнай дуу ыарыламмытын киһи холобура сразу билбэт буолла диэбит. Бу хиблиин көрөн баран сразу билбэккин, биһиблиин иһэн бараҥын. Ол иһин баллаан оннук эти осанан били күүстээх термическая обработка иһин биир өлөрөр. Били бактериальнай диэн били холобура көтөрдөр эттэригэр сальмонеллез диэн баар дии. Бу кэнники бириэмэ аһары били элбээтэ. Оннук отравлениелар. Ол аата били хранениелара ирдэбилгэ эппиэттээбэт, буһарыылара ирдэбилгэ эппиэттээбэт, били технологическай карталарыгар нарушениелаах ималахтарына оннук тахан кэлэр. Көтөр кэнигэр особенно. Онтон ынах били хибинньэ, ынах, ылгы кэнигэр была паразитарный ыарыылар бар буолла ди. Ол паразитарный ыарыы була холобура хылаҥарыттан, онтон да шаҕастаһылынан даҕаны бидде эрэ биллэн көстөн кэлин сөп. Онон буолла били эт балык аһын буһарарга үчүгэй болҕомто улахан болҕомтолоох буолуохтаах. Холобура ууга да бустаҕына, духовкаҕа да бустаҕына, уокка да бустаҕына хаһан баар били бактерия уонна паразит өлөр. Оннук. Сөп. Онтон дьэ холобура бу киһи атыылаһан баран туох эрэ Саарбахтыыр иҥин буоллаҕына киһи ханна баран үҥсүү болар булаа дии хайабылыанньа иҥин биэриэн сөп холобура эһиэхэ тиийэллэр дуо? Холобура ди то по любому поводу да холобура эт балык тас көрүҥүттэн хаҕалаан упаковката дьаммыт буоллаҕына срок годности болдьоҕо ааспыт буоллаҕына управление Роспотребнадзора кэлэннэр заявление суруйуохтарын сөп или через госуслуги эмиэ заявление киллэриэхтэрин сөп. Холобура, ол заявлениеларыгар туох нарушениены көрбүттэринэн описывайдаан биэриэхтэрин сөп. Оччоҕуна биһи били достоверноһын бэрэбиэркэлээн бараммыт, ол кэнниттэн тахаммыт били нарушение баар буоллаҕына миэрэ ылыахпытын сөп. Хэп. Көрөөччүбүт бу таһанаатын суруйар хэп. Дорооболоруҥ, Бурятия этэ билигин дэлэй үксүн сыаната чэпчэкитин иһин онтон ылабыт. Бэрэбиэккэни ааста ини диэн диэн. Холоро ити республика таһыттан кэлэр эккэ. Онтон ти Бурятияттан, Алтайтан, онно Забайкальский крайтан элбэх эт кэлэр. Онно заграница таһыттан кытта эттэр кэлэллэр. Олор былаана били бэрэбиэркэ буола турар кэмигэр былаана документарын ылан чинчийэн көрөбүт баар дуһуох диэн ол документтар тон суох да буолар түбэлтэлэр эмиэ баар буолаллар оччоҕуна оллаана били атыыһыт киһи миэрэ атардыллар холобура производитель миэрэ атардыллыбат атыыһыт атыыһыт атыылыыр маҕаһыын хаһаайына миэрэ атардыллар онтон холобура били били массовый ыарыы буоллаҕына дьон уже производительгэ таххан били атын региоҥҥа да баар буоллаҕына атын дойдуга да баар буоллаҕына ол онно били информация барар онно ол регион ханна турарынан холобура Бурятия баар буоллаҕына Бурят управление Роспотребнадзора по Республике Бурятия үлэлиир онно таххан онно бу партиятыгар тоже ирдээбитинэн барар тигитер баар буолуохтаах хоох буоллаҕына тоҕо хоҕо диэн вопростарын туруохтарын эппил Хеп. Бу маҕаһыыннарга Кытай, Кэриэй эт дуу туох дуу атыыланар дии. Ону оҕолор хото ылан сииллэр. Ити барыта көҥүллээх дуо диэбиттэр. Ити Кытай, Кэриэй эт дуу туох дуу диэн били маннык пачка иһигэр били хаттаах баҕайы это эт буолбатах буолуо дии дии. Аа дигинэ ити соевай эт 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 уопсайынан киирэр да ол соевайбыт. Соевай диэн соевай эттэр эмиэ атыланаллар. Ол корейскай тухтар били там били закускалар булааччылар дии аһыы. Оннук аһаа наһаа куһаҕан сыттаах. Приправалаах астар. Олор былаана сопроводительный били таможенный туоруларыгар сопроводительный документтарын көрдөхтөрүнэ эрэ туораталлар. Онтон биһи буоллаҕына холобура миэстэтигэр оннук тахан көрөрбүтүгэр эмиэ баарын хоҕон көрөр буолахпыт дии. Или соевой эккэ буллаана ол ветеринарное удостоверение ирдэммэт. Ол декларация соответствия буллаана ол алата баар диэн буолла. Туох буллаана. Аха, дорооболорум бу кэлии эт элбэх барытын биирдиилээн бэрэбиэркэлииллэр дуо, миэстэнэн эбэтэр документ эрэ көрөллөр дуу диэбиттэр. Ити кэлии эттэргэ буллаҕынаттан манна кэлэн атыыга таҕыстаҕына эрэ бэрэбиэркэлэнэр. Аннараата холобура били били транспорт доставки диэнтэн эмиэ тутулуктаах. Олоро поеһынан барар буоллаҕына, кэлэр буоллаҕына ол поезд поезка үлэлиир санитарно-эпидемиологическая служба ирдиир. Онтон массыынанан кэлэр буоллаҕына уже манна били арааһынай компанияларынан били ГАИ үлэһиттэрин кытта эмиэ үлэлэр баар буолааччылар. Били в зависимости от сезона уонна там били былааннаммыт мероприятияларынан буоллаҕыт да. Онтон манна кэллэҕинэ уже атыга таҕыстаҕына биирдэрэ ол. Онно били ол дьоннор киллэрбит сайабылыанньаларынан үлэ барар. Чону бу кэлбит былаана кини бэйэтэ дьэ кэлбит докумуонунан барыта маҕаһыыҥҥа барар. Мантан эбии тугу далбаттар кинилэр. Манта манна кэлэн баран холобура туттараллар былайы маҕаһыыҥҥа. Ол туттаралларыгар ол документарын барытын туттараллар. Товарно-транспортная накладная диэн баар буолар, ветеринарное удостоверение диэн баар буолар, ол декларация соответствий били барытын атылыһар маҕаһыыннарыгар аҕалан барытын туттаран кэлэр. Ол иһин онно били происхождение барыта көстөн кэлэр. Ким производителей, ким транспортировщигый, онно ким атылыырый диэн. Ол оннук связкалаах буолар. Георгий Александрович, махтанабын. Бүгүн кэлэҥҥин биһиэхэ биэриигэ кыттыбыккар эти Балыгы атыылаһарга олус үчүгэй сүбэлэри биэрбиккэр махтанабын өссө төгүл. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин эмиэ угуйук кэнниттэн аны нэһилиэстибэ туһунан кэпсэтиэхпит. Нэһилиэстибэҕэ киирии, ылыы, нэһилиэстибэттэн батыныы эрэдээгэ элбэх буолар. Бу маны билбэттэн араас күчүмэҕэйдэр үөскүөхтэрин сөп. Бүгүн биһиги нэһилиэстибэ туһунан сүрүн тосхоллору кэпсэтиэхпит, ыалдьыппытын көрсүөхэйин. Биһиэхэ кэлэн олорор Елена Равкатовна Максимова, юрист. Елена Равкатовна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Отон бу нэһилиэстибэ туһунан уопсайынан киирии хайдах барыахтааҕын саҕалыахайын. Наследство киирии былаана простойдук эттэххэ нотариус через барар. Нотариуска тиийэҕит 6 ый иһигэр. 6 ыйы көтүппэккит, тоҕо эрэ дьоннор хороҕор сыыһа саныыллар. 6 ый кэнниттэн тиийэллэр нотариуска. Ол срогу, ол срогу хайдах эрэ икки маннык тохтиахха сөбүй? Хорох дьоннор ааһан баран тиийэллэр, оннук диэн саныыллар. Ол олох сыыһа. Ол аата былаана 6 ый иһигэр нотариуска тиийиэхтээххит, онон нотариус через простой соҕустук оформление барыахтаах. Ол срогу аастаххытына, оччоҕуна уже суут нөҥүө буолар. Ол уже ыарахан буолар, онно туохтара бремэтэ даҕаны, онно докумуона даҕаны туох соҕустук буолуон буолар. Онтон холобура куоттаран кэбиспит буолча бу 6 ыйы холобура киһи олохтон туораата 6 ыйын куоттарда онтон дьэти суутунан диэтин дии онтон суутунан холобура бу кини суут көрөр уонна бу ханнык биричиинэлэри бу ылыныан сөбүй ханнык биричиинэлэринэн Суут нөҥүө 6 ый көтүппүтүн кэнниттэн тиийэр буоллаххына, уважительная причина баар буолуохтаах. Ол аата буоллаҕына, эбэтэр киһи өр баҕайы ыалдьыбыт, эбэтэр ханна эрэ ыраах ыалдьыбыт, сибээһэ суох дойдуга диэбит курдук, эбэтэр ото сорох олох исключительный случайга безграмотный эмиэ диэн уважительная причина баар буолуон син. Гынан баран оннукка эрэлэ суох. Ону буоллаҕына Манныкка туох диэн көмөлөһөр? Сорох дьоннор формально нотариуска 6 ый иһигэр тиийбэттэр, холобура, гынан баран ол хаалбыт имуществоны, ол хаалбыт дьиэни-уоту, массыынаны бээлэрэ хаччыйан олороллор, төлүү олороллор. Тутталлар. Тутталлар. Туох диэххэ сөбүй? Онтук маннык ЖКХ-тын төлөбү Көрө истэ сылдьаллар дии Көрө истэ сылдьаллар. Бээлэрин дьиэлэрин уоттарын курдук көрөр буоллахтарына, оччоҕуна фактическое принятие наследства диэн нууччалыыта бар. Ол онно буоллаҕына ол уже фактически ылбыт курдук буолаҕын, гынан баран син биир суут нөҥүө тиийэн ону эмиэ дакаастыаххын Оннук буолааччы. Туох диэххэ сөбүй, оннукка обычно итинник икки составляющая баар буолар. Бастакытынан билбэтэҕэ буолаллар, тут формальный, онно гынан баран фактически туох эрэ действие оҥороннор ылбыт буолаллар. Ити ити суутка эмиэ онтукайбын ол гынан баран кэпсиэхтээххит онно аха онно кэпсиэхтээххит онно тугун чалыта основаниятын диэн көрдөрөн үчүгэй баайтык суруйан, туох квитанция баарын көрдөрөн барытын приложениелаан уруохтааххыт. Баҕар эбэтэр свидетелиин баар буолан син. Соседтар, оннук ким аймахтар. Квитанциялар инде холоро. Квитанциялар. Олох жаһах. ЖКХ төлөөбүтүн була. Уотун төлүүрүм. Уотун. Налогун. Налог оннук көспөт. Буллаадьы налог личный кабинетыгар арыллар буллаадьы ол иһин буллаҕына налог наһаа кирсибэтэ буолуо отон оннук хороҕор баар буолааччы маннык квитанция кэлбити төлөөбүт буллахтарына ол эмиэ бассар. Хэп. Онтон уопсайынан нэһилиэстибэҕэ киирии билимин ханаабар маннык икки өрүттээх бу. Отон икки хадра суоллаах диэбит курдук бу. Холобура кэриэс сурук баар буоллаҕына, онно кэриэс сурук суох буоллаҕына дии. Онтон холобура бу кэриэс сурук суох буоллаҕына кимнээх нэһилиэстибэҕэ киирэллэрий? Кэриэс сурук суох буоллаҕына, ол аата наследство по закону диэн. Онно була очераттар бааллар. Бастакыттан ахсыс очеракка дылы. Үксүн ахсыс очеракка дылы тиийэр дьон, аха, тиийэр дьон Олус кыра буолар. Основной очераттар үс диэххэ сөп. Бастакы очеракка буоллаҕына кэргэн оҕолоро, ийэтэ, аҕата диэбит курдук. Онтон оннук же бара турар буоллаа дии. Дальше бииргэ төрөөбүт убайдара, брат убайдарын эдьиийдэрэ, балтылара диэбит курдук. Оннук курдук баран турар. Онтон эһээлэрэ, эбээлэрэ, онно маннык дальше бара турар. Бу очераттар, бу аҕыс очераттан бастакынан туран бастакы очерат киирсэр. Бу манна ким да суох буоллаҕына иккис очерат киирсэр. Иккис очератка ким да суох буоллаҕына үһүс очерат буолар. Бастатан туран бастакы очераттан биир киһи баар буолла даҕаны ол сэттэ очерат арыллыбат. Бастакынан бүтэр. Бастакынан бүтэр. Оннук курдук. Ону бастакы суох буолла иккис, үһүс. Онно буоллаҕына бастакы очераттан киириэхтээх дьон эмиэ суох буолан хаалыахтарын син дии. Кинилэр потомоктара баар буолуохтарын син. Ол аата оҕолоро, эбэтэр Сиэннэрэ. сиэннэрэ. Оччоҕуна кинилэри эмиэ манна киллэрэллэр. Ол суох буолбут киһитин оннутугар по праву представления диэн. Тоҕо диэтэххинэ, ол суох буолбут киһи бастакы очеракка баара эбитэ буоллар, эмиэ тугу эрэ ылыа эбитэ диэбит курдук буолар буоллаа дьэ. Оччоҕо кини суох буоллаҕына кини пережившие потомки диэн буолар, оччоҕо кинилэр эмиэ киирэллэр. Очередь буоллаа диэн строгай. Очередынан киирсибэт буоллаххытына уже дальше оны киирсибэккит диэбит курдук. Хөп. Онтон арай кэриэс сурук баар буоллаҕына бу бастакы уочараттарын иин сотон туран олох атын киһиэхэ аныахтарын сөп дуо? Аныахтарын сөп, гынан баран исключение бар. Исключениета буоллаҕына диэн толору саастарын туолбатах оҕолор, несовершеннолетние дети диэн, 18 саастарыгар дылы тиийбэккэ, эбэтэр очно студеннар эмиэ көрөхтөрүн син. Онно кэргэнэ буолуон син. Онно буоллаҕына ийэтэ, аҕата нетрудоспособные. Бу кинилэр эмиэ обязательную долю ылыахтаахтар. Тоҕо диэтэххэ, государствобыт социальнай быһыытынан оннук исключение курдук киллэрбит. Онно буоллаҕына киһи бэйэтин быраабын олох баҕар в ущерб ити оҕолоругар игин хайаан кэбиһиэ диэн завещание хоруйуон диэн кэриэс сурук ти сахалыыта ону буоллаҕына көрөр кырдык регулируйдур диэххэ сөп. Ол гынан баран оччоҕуна хадара кэриэс сурук баар да буоллаҕына хим биир кини хадара толорута суохтук үлэлиир буоллаҕа дии бу түгэҥҥэ. Тоҕо диэтэргин хим биир ол оччоҕуна оҕолоругар эмиэ биэриэн наада уонна ол үлэлээбэт ийэтигэр аҕатыгар дии. Олорут бу киһи толору ылбат буоллаҕа дии. Толору үлэлээбэт. Оннук оннук исключение баар буоллаҕына толору үлэлээбэт. Оччоҕуна оннук баар буолла холоро ол кэриэс сурук атын киһи баар буолла бу оччоҕуна оҕолоро эҥин сууттаһыахтарын наада дуу эбэтэр хим биир нотариус бэйэтэ анаан кэбиһэр дуу кинилэр. Нотариус бэйэтэ нотариус уопсайынан межведомственный запрос диэн туохтаах функциялаах ол аата буоллаҕына атын ведомствоҕа ЗАГСка ханнык баҕар бааҥҥа запрос сурук хуруйуон син онно информациятын барытын хомуйар. Туох ким баарын, ханнык очередь баарын барытын көрөн баран, ол онтон кини бэйэтэ хайыыр буоллаа дии көрөр. Көрөн баран онтон хим биир кэриэс сурук баар буоллаҕына нотариус законунан баар наследниктарга уведомление ыытар. Маннык наследство арылынна диэн, маннык кэриэс сурук баар диэн эмиэ хайыыр биллэрэр. Онно аны туох баар буолан син буоллаа дии. Көрүс сурук имущество барытыгар буолбакка, сорох эрэ имущество хуруллубут буолуон син буоллаа дии. Оччоҕуна наследники по закону ол хаалбыт наследствоҕа киирсэр буоллахтара дии. Холобура түөрт дьиэ баар дии. Икки дьиэни уже завещаниенан суруйбут буоллаҕына, наследники по закону бу манна киирсибэккэ бу хаалбыт суруга суох-туохха киирэллэр. Икки режимынан оччоҕуна наследство арыллан буолан хаалар. Кэдэс суругунан онно по закону диэнинэн. По закону диэн тохтехха хаанынан да. Хайдах буолар? Сокуонунан. Сокуон хараҕынан. Оттон холобур бу нэһилиэстибэттэн киһи батыныан туу ылартан аккаастанан. Откастанан да. Откастанан сөп. Отказ буллаҕына эбэтэр кимиэхэ эрэ анаан откастанан сөп, эбэтэр кимиэхэ да анаабакка откастаннаҕына ол хаалбыт наслед наслед уочаратынан баран иһэр. Гынан баран откастаммакка даҕаны 6 ый иһигэр кэлбэтэх буоллаҕына, 6 ый иһигэр наадыйбатах буоллаҕына, тугу да ылбатах, көрбөтөх буоллаҕына, эмиэ бездействияттан отказ эмиэ буолан син буоллаа дии. Ол эбэһээт бараҥҥын отказ суруйаан диэн буотах. 6 ыйы көтүттүн даҕаны тугу да кымматын, оччоҕуна нотариус эмиэ ону көрөн хайыан син буоллаҕа дии. Анаабат буоллаа дии наследствоны. Кынан баран ол оннукка хин биир суут нөҥүө туох буолла хин буоллаа дии. Срогу восстанавливайды, онно быдьаһын да иһин буоллаа дии. Ото отказ суруйбут киһи уже оннукка киирсибэт. Бүттэ. Отказ суруйда уже обратно маннык тохто буолбат. Оччоҕуна бу бастакы уочараттаах киһи холобура аккаастаннаҕына иккис уочараттаахха көһөн биэрэр да? Көһөн биэрэн син бастакы очередь атын дьоннор суох буоллахтарына хас да киһи баар буолан син буоллаа дии очередь иһигэр. Ааха. Маны көрөөччүлэрбит ыйыталлар һэп. Үтүө күнүнэн боппуруос кыра 14 сааһын ситэ илик оҕо биир бэйэтиттэн кыра саастаах оҕоттон олох атын кэлбитэ. Аха, бу олох атын ыйытыы эбит сөп. Аха, сөп. Так, отцовствота суох оҕоҕо аҕатын дьиэтин аныахха сөп дуо? Диэн холобура. Онно буоллаҕына бастакынан туран суут нөҥүө барыан наада. Установление отцовства ааһын наада процедуратын. Суут нөҥүө ол кэнниттэн наследство киирсэн син. Эбэтэр аныыр буоллаҕына, аныыр моменыгар буоллаҕына ким баҕар буолуон син. Кэриэс сурук кимиэхэ баҕар хуруллуон син. Аймах да буолбатах. Ото кэриэс суруга хуох буллааны бохолоро. Суут нөҥүө ааһан баран, суут нөҥүө ааһар бастаан бастакытынан кини буоллаҕына факт установления отцовства диэн оҥорор буоллаҕа дьэ. Ол ону ол сууду кыайбытын кэнниттэн наследник буолар киирэр. Оннук случайдар бааллар элбэхтэр. Оччоҕуна холоро бу дьэ бу бэйэтэ дьиэ кэргэннээх киһи хуох буолла онтон дьэ баар ханнара ол урут урут оҕото ол гынан баран свидетельствоҕа айын суруллубатах кини эмиэ кэлэн нэһилиэстибэҕэ кыттыһыан сөп ылар. Оннук. Дорооболорум мин дьонум суох буолбуттара ыраатта кинилэр сбер книжкаларыгар харчылаах этилэр ол харчыны мин хайдах ылыахпын сөбүй суох буолбуттара ыраатта диэбит. Итиннэ буоллаҕына срога ааспыт быһыылаах диэн өйдөөтүм. Ыраатта диэбит. Ол туохтан хылтаан 6 ый иһигэр тиийэҥҥит нотариуска тиийбэккэ наследство арыммакка сылдьыбыккытын токуйдаан баран суутка биэриэххитин син. Кынан баран вескай уважительная причина наада. Эбэтэр буоллаҕына арай нотариуска уже сылдьыбыт да буоллаххытына баҕар дьиэни ылбыт им буолуоххут он или маннык эбэтэр массыынаны кынан баран оннук хаччы баарын билбэккэ хаалбыт буоллаххытына оччоҕуна нотариуска кистээн тиийэн бу маннык сведения баар диэн хайыаххытын заявление берен көрүөххүтүн син. Аха, ити буола сбер книжкаттан хаччы ыларга диэбит холобура. Оччоҕо суутунан эрэ. Суутунан эрэ. Суукка була тиийэн тоҕо куоттарбытын тоҕо куоттарбытын дьоҕун куоттарбытын быһаарыахтаах дии. Нам баран онно атын наследниктар бааллар духуохтар дуу оннук нюанстар эмиэ көрүөххэ наада буоллаа дии. Баҕар ким эрэ уже наследство арыйан ылбыта буолуо. Ылбыта буолуо инди курдук оннук эмиэ буолуон сөп. Соҕотох киһи эдьиийин кыыһыгар дьиэтин анаатаҕына бу кыыс ыраах аймах эбит диэн налога улаатар диэн сөп дуо диэн. Уопсайынан наследствоҕа налог диэн буотах, наследствоҕа буоллаҕына государственная пошлина за нотариальный тариф төлөнөр. Онно буоллаҕына кадастровая стоимость көрөллөр, онно ол онтон анаан нотариуска нотариус ити барытын наследство арыйарын, аныырын, свидетельство биэрэрин хаччытын төлүүбүт. Онтон буоллаҕына налог онно үөскээбэт. Налог үөскүүр буоллаҕына ол наследство ылбыт дьиэни массыынаны атылыыргар онно эрэ үөскүүр. Наследство бэйэтэ налога суох диэн курдук. Бу кини эппитти мин эдьиийим кыыһа диэбит, ол аата кини сиэн балта буоллаа дии, ол аата үһүс иҥин уочарат буолуон сөп дии, холура. Онно булланы туга суох. Налогтаммат. Налогтаммат. Аха. Онтон 6 ый ааспытын кэннэ ол гынан баран завещаниелаах буоллахпына эмиэ суут нөҥүө буолар дуо? Кэриэс сурук эмиэ болдьоҕо ааспыт буоллаҕына. Онно буоллаҕына онно буоллаҕа туохтаах ити 6 ый буоллаҕына Суут онно маннык государство көрөрүнэн кыдьык оннук курдук сөп. 6 ый ааста да маннык уһаабат кэҥээбэт бүттэ. Бу барбытын кэнниттэн 6 ый онно пресекательнай диэбит курдук. Ону балаана туох диэххэ сөбүй нюанстарын көрүөххэ наада, но кынан баран суут нөҥүө буолуо. Тоҕо диэн кэриэс сурук баар буоллаҕына нотариус бэйэтэ эмиэ эппитим курдук уведомление ыытар. Ол реестрга баар, онно кини көрөр буоллаҕа дьэ. Ону ол нюанстарын көрүөххэ наада. Баҕар туппатаҕа буолуо уведомлениены, баҕар билбэтэҕэ буолуо. Чато хим бир суут нөҥүө. Нуччалыы ыйыппыттар Если сын умер в июне, то когда можно вступить в наследство? До 6 месяцев или после 6? До 6, строго до 6. Ол аата июньтан бу примерга ааҕыахха дии. Июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь. Декабрь сүүрбэ бэһис сылга 6 ыйы ааһар диэбит курдук. Ахсынньыга дылы киириэн наада. Ахсынньыга дылы киириэн наада. Хөп. Аха, дорооболоруҥ. Ой, завещание оҥорор ордук дуу эбэтэр дарственнай доо налог хайатыгар төлөммөтүй диэбиттэр. Өссө биирдэ хатылыыбын, налог уопсайынан төлөммөт наследство диэҥҥэ. Кынан баран наследствонан ылыммыт ылбыт имуществотын кыра срок иһигэр атылаары гыннаҕына онно налогтанар буоллаҕа дии. Онтон дарственнайга буоллаҕына чугас дьон буоллаҕына налога суох барар буоллаҕа дии. Онно ол кэнниттэн хим биир срога оннук же ааҕыллар буоллаҕа дии. Төһө срогунан эн ол имуществоҕын хаһаайын буолбутун кэнниттэн туттан баран атылаатаххына онно налог үөскүүр буоллаҕа дии. Холобура биһи республикабытыгар үс сылы үс сыл үксүн үс сыл, оттон Россияҕа үксүн 5 сыл. Оттон маннык регионнарынан араас-араас буоллаҕа дии срога. Ол иһин буоллаҕына ордук диэн оттон эрэл баар буоллаҕына дарственныйга плюстара диэн туох диэн буоллаҕа дии ити госпошлина суох. Наслед нотариуска төлөбүр госпошлината үрдүк паа буолааччы. 50 тыһыынча буолуон 70 тыһыынча да буолуон син 100 да тыһыынча төһөлбөх имущество баарыттан буоллаа дии. Ол ону дьоннор экономиялыы таарыйа хайыһатыллар. Бэлэхтииллэр. Кынан баран оннукка буоллаҕына төһө маннык бэбэҕэтигэр эрэнэҕит төһө бэбэҕитигэр туох диэххэ итэҕэл баар буоллаҕына туттуохха иһин. Ол ити чугас аймах диэн холоро ким-ким киирсери. Холоро бу сиэнигэр эһэтэ бэлэхтиир буола чугас аймах буолар эмиэ бити буочараттаах ту Онно буллаҕына бэлэхтиирге. Хоох, онно буллаҕына бэлэхтиирге бэлэхкэ онно наследствоҕа диэн кыратык араас-араастаах буолар буоллаа дии. Онно буллаҕына налоговый законодательствоҕа буллаҕына ити чугас аймах диэн үксүн бииргэ төрөөбүттэр уонна буллаҕа мама, папа, кэргэн буолар буоллаа дии. Онтон атын аймаххын чугас дьон дииргэр маннык пояснительный баар көрдөхтөрүн син фактор родства диэн онно кыратык туохтаах нюанстардаах ону көрүөххэ наада. Сөп. Нотариуһунан уолбар имуществобын анаабытым, аны уларытыам этэ, сиэммэр аныам этэ диэн. Опсайынан киһи бу уларытыан сөп буолуо. Уларытыан сөп. Төһө элбэхтэ уларытыаххан сөбүй холорон Онно онно тугун хоох буоллаа дьэ. Хааччах хоох. Хоох хааччах хоох онно буоллаҕына кынан баран ол аайы нотариуска тиийэн эмиэ тугу төлөбүрдээх буолар буоллаа дьэ. Ону тон ылынар буоллахтарына төһө баҕар хайахтарын сөп. Уларытыан сөп буоллаа дии. Аха. Аха бу туох туһунан дьон дарственнайы уонна ти налог нэһилиэстибэ диэни эмиэ тобуккуйар быһылаах олин наһаа элбэхтик ыйыталлар эбит сөп. Аха дарственный ким баҕарар оҥотторор дуо ол өҥө харчылаах дуо диэбиттэр. Дарственный буоллаҕына простой форманан хуруллан баран МФЦ через ааһар буоллаҕа дии. Договор дарения оҥороҕуллар. Онно онно госпошлина төлүүллэр 2 тыһыынча курдук боло за регистрацию права, за регистрацию перехода права диэн. Холобура миэнэ этэ, онтон эйиэнэ буолла, онно буоллаҕына государственный реестрга киллэрэргэ атын суолун собственник уларыйар буоллаа дьэ, онно госпошлина төлөнөр. За регистрацию дейт. Ага. Дорооболоруҥ бу эбэбит дьиэтэ сноскаҕа барбыта, онтон таас дьиэ тутабыт диэбиттэрэ, онно оҕобор завещание биэриэн сөп дуо тутулла илик дьиэҕэ. Оҕом 14 сааһын туолбута. Тутулла иликкэ холобура. Хоох итинниккэ буоллаҕына. Аварийнай дьиэлэргэ уопсайынан туохтаах вообще нюанстаах. Онно былаан аварийнай буолбутун кэнниттэн хаһаайынын уларыппакка ордук буолуо этэ. Онно былаана холобура куһаҕан түгэҥҥэ то буолбутун иһин кэнниттэн син бир нотариус көрөн баһаарар буоллаа дии. Ким кирсиэн син, ким кирсибэт диэн. Оттон холоро тутулла илик бу биһи тутуохпут ол дьиэни бу сиэммэр аныыбын диэн оннук көҥүллэнэр дуу холоро Онтон онно буоллаҕына даҕаны суох дьиэ. Онно буоллаҕына көрүөххэ наада. Кини дьиэтэ собственник буолуо дуу или приватизацияламматах дьиэ буолуо дуу. Онно эмиэ кыратык нюанстардаах. Ити хаарбах туруктаах дьиэ хайдах сноскаланар? А так собственностька баар буоллаҕына хуруйуохтарын син буоллаа дии. Кынан баран право бу по переселению диэбит курдук буолар буоллаа дии. Бу квартирабын ол кэнниттэн бу квартираттан баар аварийнай квартираттан аныскы быраап үөскүүр буоллаҕа дии. Оччоҕо бу дьиэҕэ иһин биир тутуллар буоллаа дии. Будущее объекка диэн буолбакка бу дьиэҕэ. Баарга. Аварийнайга. Баарга эрэ. Баарга. Уохха хуох дии. Уохха хуох. Аҕам бииргэ төрөөбүт убайын дьиэтин, уһаайбатын кимиэхэ даҕаны анаабатах. Эп, 6 ый куоттарбыт буоллахпытына хайдах ылыахха сөбүй? Аҕам эмиэ суох буолбута, бииргэ төрөөбүттэрэ кэргэнэ, оҕото суох соҕотох киһи этэ. Нэһилиэстибэҕэ киирии ылыыга. Онтон Аҕам бииргэ төрөөбүт убайын дьиэтин диэбит. Онно буллаҕына суут нөҥүө сроккутун тоҕо пропускайдаабыттарын хайыахха наада көрүөххэ наада онно буоллаҕына ити дьиэни көрбүттэрэ дуу хомуйбуттара дуу туох диэххэ харабыллаабыттара дуу диэн көрө истэ сылдьыбыттара дуу диэн дии оннук оннугунан киирсэн хайыахтарын эбэбиччи олорбут туттубут буоллахтарына суут нөҥүө суут нөҥүө Хэп. Дьоннорум дьиэлэрэ мин ааппар сылдьар, ону сиэммэр эбэтэр племянникпар завещаниеҕа биэриэхпин сөп дуо? Уопсайынан киһи бэйэҕит собственностькытыгар баар любой имуществоны кимиэхэ баҕар аймах да буолбакка биэрэххэ иһин. Это завещание хуруйуохха иһин. Биэриэн сөп дии. Биэриэн сөп. Дорооболорум биһиги аҕабытыттан Якутск энерго диэн акцията хаалбыта. Ону хайдах тутатталларын билбэппит, нотариуска бигэргэммитэ, ону хантан ыйыталаһыахха сөбүй, балтыбар уонна миэхэ оҥоһуллубута. Олор акция эмиэ нэһилиэстибэ быһыытынан кэлэр буоллаҕа дии. Ону буллаҕына хайыахха наада буоллаҕа дии. Кинилэр билигин держатель буолбуттар диэтэхтэрэ дии. Кинилэр онно бээлэригэр Якутскэнерго тиийэн билиэхтэрин наада. Тоҕо диэтэххэ, онно общее собрание акционеров диэн баар буолуохтаах, уставтаах буолуохтаахтар. Ол онно булаан барыта бырааптара уонна тугу ылыахтарын сөбө хурулла сылдьар буолуохтаах. Нюанстара именно ол уставы көрөн, хайдах онно хайыылларын. Собрание участвуйдаан диэбит курдук. Ага. Дорооболоруҥ бу тэрилтэҕэ үлэлии сылдьан заявление по собственному увольнению олохтон суох буолбут киһиэхэ тэрилтэ окончательнай диэн төлүүр эбээһинэстээх дуо? Олор үлэлии сылдьан хамнаһын окончательный расчета диэн да? Уопсайынан уже ааҕыллыбыт, уже суоттаммыт расчет баар буоллаҕына, эбэтэр төлөбүр баар буоллаҕына, любой обязательствоттан ол онну буоллаҕына наслед уже анаммыт уонна расчеттаммыт буоллаҕына нуччалыыта назначены и исчислены диэн оччоҕуна оннукка нотариуска этиэххэ наада уонна ол ону буоллаҕына право на получение киллэриэхтэрин син. Ол гынан баран бу өлбүтүн кэннэ таххабат буоллаҕа окончательный расчет диэн дии. Бу өлүөн иннинэ ааҕыллыбыт буоллаҕына. Ааҕыллыбыт. Ааха, сөп. Тастыҥ быраатым суоҕа өлбүтэ былырыын баччаҕа кимэ да суох, оҕото, кэргэнэ, ийэтэ, аҕата бииргэ төрөөбүттэрэ. Ийэтин кытары бииргэ төрөөбүт дьахтар оҕолоро баарбыт, двоюродные брат и сестра. Биһиги наследствоҕа киирэбит дуо? Холобура, ийэтин кытта бииргэ төрөөбүт оҕолор киирэллэр дуо? Отон в порядке төрдүс туу, бэһис туу очередна киирэр буоллахтара дьэ. Оҕото, кэргэнэ, ийэтэ, аҕата бииргэ төрөөбүттэрэ суохтар диэбит. Киириэхтээхтэр. Очеред оннук уһун буоллаа дьэ. Ахсыс очерекка ким да суох буоллаҕына онно пасынки, падчерицы бары киирэллэр диэбит курдук. Аймахтар да буолбакка, хаанан аймах буолбатах буолуохтара дьэ, кинилэр даҕаны киирэллэр. Кынан баран бу үс-түөрт уочарат суох буоллаҕына онно То ол гынан баран аны былырыын баччаларга диэбит, ол аата 6 ыйтарын көтүттэхтэрэ дии. Оччоҕуна эмиэ суут эрэ нөҥүө дии. Суут нөҥүө. Срок ааста даҕаны үксүн суут нөҥүө барыта ааһар. Эдьиийим уола дьиэтин докумуонун нотариуска заявление биэрэн баран успейдаан ылбатах. Өлөн, оччоҕуна онно хайдах буоларый диэбиттэр. Эдьиийим уола дьиэтин докумуонун нотариуска заявление биэрэн баран успейдаан ылбатах. Өлөн, оччоҕо хайдах буоларый? Оччоҕунан буоллаҕына ийэтин дьиэтин. Ийэтин дьиэтин буоллаҕына, оччоҕуна буоллаҕына уже уолун Нэһилиэстибэ киириэхтээх киһи ол аата олохтон туораан хаалбыт. Туораан хаалбыт. Оччоҕуна буоллаҕына нотариус итини билэн баран ол анарааҥҥы ийэтин наследствотын уже бэйэтэ хайдах билэр бол киниэхэ эмиэ оннук сведения баар буоллаҕа дьэ. Бу наследство ылаары сылдьан киһи суох буолан хаалбыт, оччоҕуна кини бу уже по факту кини өлбүтүгэр эмиэ наследство арыйар буоллаҕа дии. Онно киниэхэ уже анараа наследствоны хуруйуохтаах, онно киниттэн уже дальше барыахтаах буоллаҕа дии. Манна нюанса диэн бу уол соҕотох этэ дуу, эбэтэр өссө ким эрэ баар дуу бастакы уочаратынан. Ол ону ыйбатахтар. Оччоҕуна ол аата киниэхэ көһөн баран, салгыы кини нэһилиэстибэтин курдук барыахтаах Барар, барар. Онно нотариус нөҥүө табыллыбатаҕына иһин биир суут нөҥүө табыллыан син. Дьигинэ маннык маннык буоллаҕа дии. Барыта бременэн кэминэн оҥоһуллубут буоллаҕына барыта докумуона үчүгэй буоллаҕына итэҕэһэ суох буоллаҕына киһи барытын нотариус через оҥоруохтаах. Алта иһигэр оннук быраабыла. Туох эрэ докумуона итэҕэстээх буоллаҕына, туох эрэ сыыһа суруктаах буоллаҕына баҕар аата-суола, туга эрэ свидетельствотыгар ошибка баар буоллаҕына, ол барыта уже суут нөҥүө ааһар. Суут нөҥүө буоллаҕына өр соҕус уонна быдан госпошлината үрдүк соҕус буолааччы диэбит курдук. Хөп, аха. Лена Рафкатовна элбэх ыйытыы кэлэр эбит, бу манна кырдьык киһи ымпыга-чымпыга элбэх буоллаа дии. Онон бу киэҥ теманы өссө даҕаны биһиги сырдатыахпыт, ыҥырыахпыт, баһаалыстаҕаны кэлэҥҥин эмиэ маннык сүбэлээр, амалаар. Махтанабын. Махтал ыҥырбыттар. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибитин манан түмүктүүбүт. Сарсын эмиэ бу кэмҥэ үөрэххэ, идэҕэ сыһыаннаах эйгэни көтүппэккэ көрөөрүн этэҥҥэ буолуҥ.